Я тут говорю, что вы берете сим бары данные с хакерика, не на рыбалке ребятер, антон, хакерика данные это кредитер, эльбахтер. Ты хрен сидите, бегать рехтер будет готовлять федеральная программа, нан, букун ергетата, того нюс эдерлала, джерен сертификат тутта. Маннук тус кабинел бут, это кергалор харитонавта, джекер гетергер, букун ерге прасковита тарин варитта. Ытык көл әдер ғыллара Татьяна Мишел Харитоновтар ғыл болан баран ты сирегер сайдарға бары күйіқ бар ден дойдуларғар олық сүйергі бұйарымыттар. Әдер жон же отуттар тұхыттан 2-тіхінші ағысыллаққа желіні сертификатын ыларға ошарыққа тұрбыттар. Оны 2-тіхінші 15 сылға туста қойы бүлі ылан ұра баға санаң осты бұд. 2 тәстәқ сырдық кен кон желерін тұттан келбіттер. Ил кыстах ологлоктор Елере Татьяна Огысадыгар физкультурага инструктордыр, агалары Мичел олог жаха коммуналдык кахестыбатыгар операторынан үлелир. Же туттар нинден эрде устук, эбак хачинерер, эбак бременелер. Эртен би бу дүйтүн туттар бутыр. Эндә халы худук болгон финансирөтен наха иңипит. Дикенде туран халбыда качынын ок болгон. Я вот это пиде, он там был молодежный субсидийный ламбаран, где бы дивиден на конкретно был битер дивиден. Дивид сабсалас, нахаджи, сабсардык, типа келембарар, дивид тулхан, оло бы дюхане на ларане с юрелла рай, дивид кене сардыга нахаджи, юр дивид агай хаджи ай киремит. Это нахаджи программа, юлелир программа. Это ки дивид тр основной кюс болар, он мотивация болар, кюстях. Харитоновтар ты ғылын серінен сүйі курса құролық тұталлар. Оғыру атағын әгілгәттен себекке арахан олырдолылар. Оғылыра үләға сыстағас болыл атыларын тұхыттан сирағығар бары үләға тәңе илжесіл жаллар. Мен екі ебі ғытынан оғылар бұн бұлан үләға үйерті ғатыбын, тәңе жағат жабын, күспін ұл бұн. Қырадиян тоқтап аппыт, ұлқан жан күдік тұтабыт оғылар бұдың бәйбдің күтті. Оны тәңгенен үліға үйерді ғады бұд. Күнәй бәді үйінлері бұд, себекке бұд, әлбәк, марков бұд, өкілі бұд, ғырсу бұд, барды бәйбік кені. Наға лұқан құрты бұд, сірді ақ бұд, оны олар бұдың күнән тақам бұд, бары тәңгі үлі бұд. Анақ сүйі, бақа нәр бәді папыд, ұрықудың қалырымы Хюге, барды бәвітер, қана тұрпапыт тағай апыт, таны бардым бәвіт тұқайылыру. Тоғысынан бұл бі тұғырер, алғысуя қалбы бүттен тоғында, хөрім бірінші. Оғаға қайды түтер, бұдан тоғыдық, үшуге күрдік. Тоғайдың құрыққа, барындаға, нағал бақ оған ең, бұл оғаға индивидуалден подходтен хоқ болыр дегенімен. Бұл бейхам Осколаға бидді қаласқа хүббелін ең оғылыр, десаттан қалан, үже бұлі индивидуалінен подход күдіқ болар бағала. Онына тоқ, бігер арыстайын ең қаралда деремді ұлдайды. Олен осколау үт жүгас, десапы үт жүгас. Бұқандара бі мероприятия барар хиддіреме жүгас. Дополнительне үшкөріне бар азывание кені, ме барды жүгас соғыс болар. Қалуыра бұл манна стадиом үт жүгас, ол бұл күн айтақан хүрер. Тұнды күдді, барда тоқ компактна қос деремді кені. Онда барды бұл бәйін білер жынныруын, ұжы бұл кей-кейіға сығыны жуатын қос болар. Мантан сайын бұл жағықтақ күннері баттаға аны от үлетілер күргімінен кейдіяқтары. Бұл құрдық түрәбіт түлбелерін сайынларар, үләне қамнығы өрі тұппы тұсырын әдер ғыла, үләне әқтарегер үтіе қолы бұр болар.